Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita dari Kami persilakan untuk mempersiapkan restorasi ya teman-teman ya. periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Makan di Jangan dekat sampai ada yang tertinggal atau tertukar. kursi. Untuk keselamatan Anda, tetaplah berada di tempat duduk sampai kereta berhenti dengan sempurna. Nasi goreng. Terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan kereta api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Ayam. Dear passengers, in a moment we'll arrive at Menuju Station. For those of you who will end your trip at Menuju Station, please prepare yourself. Check your luggage and belongings. Make sure that nothing is left behind. For your safety, it is forbidden to open the train door before the train completely stops. Thank you for choosing train service.